ыры ымылах жекерген ыллы тағысты сығынаға, ыллы атакене таптал тұхынан, қарға уаттанан, куалаха кылыхақтанан, онтон ыры тылынан таптал истин ииде кутулынна саалаға. Имя мил быр. И я вам как-то мне дует тачивот. Ого, че. Уладан даваран дует тачивот. Он на манна как-то. И я мне мечу бады лыр. И мне ура куттах. Кыргыттар бы, там я кырыдахтарыттен таланнах. Талан дюмерилип болан болу. Барыл лыллар. Улахан кыргыттар. Икен бакалга. Бакалга вереннелер. Бакалга, фортепиано. Чарктан адлар. Били, я магам айлгаттан бейбит. Тохтара бұғылақ, дардыра бұғылақ. Оны сүйіскі бұрғат өлбәк көттіне тәңі бұл мероприятиялары, юбилейдері, байбалары, ұру кәйелерін тәрейбін. Оны тәкерген мүкетті әлбәк білу ұлығығар әлбәк мероприятияны үтті бұд. Надежда Владимир Веревкеттар 15 сылынара өттігер сүрақтарын қолбон, чинекене хилегер ұлық суяллар. Тапталарын тоғыта ұту субу үскі соғой күн сирен көрір. Кыргыттар төріп біттерін ұжуардан сыынаттан түспеттер, әлбәқ ұры түхілгелерін күттігіл ақтара. Мен ақсызқас көрінебін. Бәйім, екі аз біттен ұлығын, әнсіл ұсқын. Екітігін жоң 5 сылаққа күтті өтім. Финалға кербетім. Ағуын қасыра оттан талылы өтімді. Алтыға егер финалға кербетім. Үріні тұхынан үнкінден жарықтан ауын. Сарған самылға жібітім ұжы ұлаққа ұратты.